184, 184, 184, 184. 246, 246, 246. Ningshire, Sirarakhong Baptist Church Choir. Aja choir seat hi Sirarakhong Baptist Church na khuimida khaleina. Okay. Proholi solu, O imanglā, iwuklungli khalei tongdana kathara amingli solu. O imanglā, Proholi solu. Awui sākhami saikora mamalaihaialu. Nawui khayon saikora pheokhami, nawui kakazā saikorali raikhami, chomwui eina na manglā ngatangkhuikhami, makhangachei leikashili lukhamashan eina nali ngarormi. Na ringlakha eina tangda, khamathān eina ningyāng ungngasaka, nawui yartot khalāng thāda pangngasaka. Latluida Khristawui mingli, Aphung Baptist Church wui Centenary khamayonli rāzangkahai nathum saikorali salam sāluishitda leiya. Angayā khangmilu, khangarok serse da pokahai chi, katonga discipline leilāk eina khanglākda leira da shitsanga. Kha nala teohaokida, ithumwui khangarān kasāli mavākashung mavākapai kachungkha leiya. Thālala nathumna kakhangwui lungli ringphālāk eina, mathānlāk eina program hili sharuk rākhuikhamiwui vang nathum saikorali latluida ningshiya. Aja ngathorwui khokharum ithum hithāda zattākhavai sāsa. Haokaphok laali theme song KKL number 98 sāngarumsa. Haokaphok seihā Reverend Raingam W Shimray, Pastor, Teinem Baptist Church na sāmira. Chiwui thichangli samkaphang tui hi local pastor na tamkhuimira. Chiwui thili kachikat laali KKL number 511, kachikat seihāli local pastor na khuimira. Masot laa hi ishiwui choir, Sirarakhong Baptist Church na khuimiluishitra. Vare tui pāmi hi Pemichon Muinao, Maichon Women Society wui chairperson na pāmira. Tuipongna Proclaim the Year of the Lord. Matuimina Reverend Dr. Mathotmi Vasha, Executive Secretary, Tangkhul Baptist Churches Association. Kakup laali KKL number 133, kakup seihā hi Reverend Aso Khariwo, Pastor, Pali Baptist Church na khuimira. Ithumna haokaphok laa hi KKL number 98 hi saikorana khayākashi eina nganingkāda sāngarumsa. Chiwui thili kupchanghailaga Pastor, Teinem Baptist Church, Reverend Raingamna haokaphok seihā sāmiranu. Seihā sāsa. Katang makhavai tharkhamathengna kasā Akhava Proho Varivara, Ayāla, ajala, kala rāki kaji atamla Proho nawui pāngli lei. Katang makhavai Varivara, nawui tharkhamatheng tekhamatei Proho Varivara ithum arui ngathor zimiksho hili Proho Varivara nawui mingli kazipda nali masot chikatda lei. Leikashiya Proho Varivara, nana lumashanmida ishāwo, ishāyi ngarāli rāhokhuida, Proho Varivara, athumna, athumli Proho Varivara nana hokhuilaga nawui wungram semkā ngasakta Proho aja zingkum shākha kakashunga rarkahaiya Aphung Baptist Church wui centenary ithum nawui mingli mayonda lei. Ithumli rida thuikahai awo ngarā, ayi ngarā, athumwui vang ningkashi masot chikatda lei. Kala Proho Varivara, athumli nana hokhuida athumna ot sākahai, athumwui shitkasang, otram khangatha saikora chi Proho aja athei mathei ngasakta ithumli zingkum shākha kakashungwui nitrei mayon khangasak hi vangla masot chikatda lei. Proho Varivara, ithumna zingkum shākha thuikahai alung hili ithumna ngasān unglaga, phaninglaga, nawui mangāli Proho Varivara ithumna soikahai, kala nana ithumli hokhuikahai chiwui athishurda Proho Varivara ithumna maringkharar leida khalei saikora chiwui vangla, Avā Varivara, aja zimiksho nana ithumli hikathā nitrei khamayon hi eina pheomilu, kala ithumli restore sāmida ithumli raimi khavai ning ngateida seihā sāda lei. Reikhamataiya Kasā Akhava Proho Varivara, nali ningshiya. Ithumna arui hi eina thuida zatvāki kaji atamli nana ithumli hokhuikahai chiwui athishurda Proho Varivara, nana ningyāng kaung chiwui alungli ithumna nali otram ngathada, Varivara hi ning katonga Varivarana, makhangachei Varivarana. Varivarana ithumli ngatangkhuimihaira kajiwui sākhi sālaga ringda Proho Varivara rārāda khalei thotli Proho Varivara nawui ning katong kala nawui leikashi hi ithum sākhi sāshap khavai Proho Varivara nana ngachonmilu. Proho Varivara, church china nali seihā sāda lei kala nali ningkashi mida lei. Arui ngathor ithumwui zingkum shākha kakashungwui centenary celebration hili Varivara nawui mingli, nawui kathar apamli Proho Varivara ithum nali khorum khavai ithumwui khokharum kala ithumwui masot, ithumwui ningkashi Proho nali chikatda lei. Varivara nana khuimida, rāzangda khalei saikorali arui ngathor hi nana matuimida, nawui akhon shāda Proho ithum saikorana nali theida nali masot mikhangarum atam sākhavai ithumwui khokharum saikora hi Proho Varivara nana sāmathāmilu. Ithumwui wuklung ningpam nana sāmathāmida, Proho nali ithumna masot khami atam sāki. Saikora hi Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ara samkaphang tui, kala pānglan sāda hi local pastor li atam mida. Centenary yāmeilu. Centenary yāmeisei. Ningshihaira. Phāmatailāk kahaiya zimiksho kathar, mirin kathar ngarumsang khamiya Varivara chili ningkashi masot mida lei. Jubilee na, Centenary na, chieina ithum makhāngakhava morei sākapai kachungkha lei. Chieina ithum khayākashi eina latluida, poluishitda lei, ithum khangarumsa, kakhang hili sokhami leilāka kaji hi shānkhuilāka. Ringphālāka, centenary, ithum aphungwui centenary hili leishilāk eina, kala saklāk eina phaningmilaga, churches wui eina rāzangmida khalei shitkasanga saikorali latluida ningkashi mingaiya. Arui ithum sakmai kachitheiwui atam hi teomeikha khuingaida lei. Ayāla khuihaira. Kathālala arui hi rimeithuida, aja ithumwui centenary hi mapung phāngasak khavai, kala ithumli manglāwui zat mizākida ngarān kharikriklaga rāzang kahai ithumwui leikashiya speaker, Ojā Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary, TBCA li latluida ningkashi phongshokda lei. Aja aphung hi TBCA wui azingli leihaoda, TBCA wui avāva kasāda awui concern kachungkha leilāka. Chieina ojāna ajamang maningmana, thuikahai atamlila apong kachungkhali phaningmi kahai, ishi vang machuksangmi kahai leilākda khaleina. Chieina member saikorawui mayok eina thāda ningshihaira kho kaji hi latluida phongshokda lei. Chieina ojāna thāda kashik vāshikda lei. Ringphālāk eina pamda khaleina, kathālala hunakha shaikhudhaoki mangāli thāda shokmilaga ithumwui leikashi pānglānnao chi rākhuimi khavai thāda request sāda lei. Cho, cho, ningshihaira, ojā, ningshihaira. Kakhaneli, aya, arui ngathor hi sāra kaji vang masāthu kajina. Ithumwui TBCA wui church coordinator sāda khalei Ojā Ngalengso Mungleng, anala leishilāk eina ajawui centenary hili rāngarummida lei. Chieinala ojānala aphungna phaningda lei, phaningungda lei kho, leishida lei kho kajiwui thāda azak, thāda leikashiwui azaknao kateonao hi chitheingaida khaleina. Chieina ojānala mangāli chotlala hunakha. Ningshihaira, ningshihaira. Hina ngasoda, aya, zakmai kachitheili manangthu kaji ngasotnao kachungkha leida khaleina. Chieina aya zakmai kachitheili makazang ithumwui leikashiya Reverend Robert Raihing, Assistant Pastor, Wildland Baptist Church nala ungngarummida khaleina. Chieina ojānala yaruili azak hunakha chitheihaosa. Kali pamda leila? Cho, ningshihaira, ningshihaira, ningshihaira. Ali ngayurda deacon akhala rāzangda khaleina, anala hunakha azak chitheihaosa. Cho, cho, ningshihaira, ojā, ningshihaira. Kala angayā manang kaji, kha arui ngathor thāda yaruili thāda chitheilāk haosa. Ishi phanit hili ungzangda khalei, ishi Thoyeewui eina ranu, kala churches wui eina ranu, ishi Sirarakhongwui eina ranu, aya nganingkakāli makazang katongana arui ngathor hi hunakha thāda chotlala nganingkāmilāk haosa. Choir bingla zangkahai kho. Cho, ningshihaira, ningshihaira, ningshihaira. Arui nganingda khaleibing hi athumna choir pammiki kajina. Ringphāya, ningshiya. Hili ngasoda, aja ithumli, chi i manangthuda yang. Chieina ishiwui Sinakeithei Baptist Church wui Assistant Pastor Ojā Zion Phungshoknala rāngarumda lei. Cho, ningshihaira, ningshihaira. Ali ngayurda rāda khalei deacon zang yang cha. Okay, okay. Namangla. Cho, cho, ningshihaira, ningshihaira, ningshihaira. Hili ngasoda ithum, aja ithumwui nitrei hili functionary sāmida khalei ashi kathumlila, thāda church na ningshikho kajiwui, thāda achak kachithei sāda, thāda pānglanao hi mingaida khaleina. Chieina ishi ushers bing chi akhana, ashi ushers bing chi. Ushers bing chi akha zanglu cho. Ishi ushers bing va, kahak, gift kahak leida, ayarli ngarai serda lei cho, cho. Cho ishi khayang kashi eina functionaries kathumnala leikashi pānglanao hi ringkaphā eina samphangkhuimilu kaji hāngngaida lei. Thāda, thāda mai. Nashi thāda sākhuihaolu. Ningshihaira, ningshihaira. Kala ithumli lumlaolāk eina, ithumwui khokharum thanmida khalei choir director kathum, ishi local church wui choir director, kala Sirarakhong Baptist Church wui choir director, kala aram mangachin choir pammikida khalei Thoyee Baptist Church wui choir master kathumnala, thāda leikashiwui pānglanao hi kha khuimiranu, choir master kathumnala kha nganingkāmilu cho. Naniwui hiwak shokki jina, awui hili pamhaola. Chili mang ningpaimana. Hina ishi local record director. Hina ishi Thoyeewui record director. Thāda tāmamansa. Ara atam kachangva hi sāki jina. Leishilāk eina aja church wui eina rāngarummida khalei ithumwui yaokahomabing, pastor kala assistant pastor bing, chingarāda, hunnakha nganingkāmilaga, hunnakha ngarailuiki jili tai. Da hunnakha nganingkāmihaosa cho. Pastor kala assistant pastor bing. Ishi kachungkha lāka. Cho ishi ushers bing chi, ishiwui gift chi khathakmeida sāsa, kachunghaida. Ara salam maleiluimana chunghaida, thāda yaohaoki jina. Ningshihaira. Deacons bing, deacons bingla thāda hunnakha nganingkāmihaolu. Gift va ngaraichā kho kha thāda achak kachitheina. Deacons bing, deacons bing. Churches wui eina rāda khalei deacons bing. Cho ishi ushers bing chi thakmeida. Cho, ara khanuk jivakla kapamon. Sikhaida apāng kaphela chotlāka wo. Ama khuisokngailapa. Ningshihaira, women chairperson bing, women chairperson bing. So, women chairperson bing hunakha ningkāmilu. Ishi khanimang kahaila. Kathum. Mati. Cho, cho. Paihaila. Chili thāda nganinghaolu, women wui secretaries bing. Women wui secretaries bing. Women wui, cho. CYS wui chairman bing. CYS wui chairman bing. Secretaries bing, CYS wui secretaries bing. Ningshihai, kachungkha rālākda lei. Chieina, thāda ngaranpaimei khavai leishilākda lei. Aja ithumwui phanit hili, apam hili, rāshung ngasakda khalei hi, matailāk eina ithumwui drivers bingwui manga eina lāka. Chieina association wui ranu, church wui ranu, drivers katonga, drivers katongana thāda akha shing ningkāmilu cho, ringphāya, ningshiya nathum rākhami chiwui vang. Chieina ngasoda yorla sāda, yorla sāda church wui yorla sāda ungzangda khalei katongana akha shing ningkālaga, ishiwui pāngli khuikhavai sāhaosa. Yorlabing, yorlabing. Cameraman pa chi mathāda kha kapmilu, ishi yorlabing lāka. Paihaila. Ningshihaira. Hi eina ngasoda, aja ithumli leishilāk eina phanit hili masotlāk eina thānmi khavai, choir akha sālaga ungzangda khalei Sirarakhong Baptist Church wui choir member bing, kala Thoyee Baptist Church wui choir member bing. Arui khayaoli samphang kahaibing chi makhuimiranu kakhane. Kha masamphang kaji. Masamphang kaji. Choir member sālaga ungzangda khalei delegate bing chi. Thāda hunakha nganingkāmihaolu. Ithum, cho Thoyeewui eina, isa Sirarakhongwui eina. I mean, ara aliwui handshake sākhuiki kajina. Ithumwui leikashiya ojā, pianist sāmida khalei, alila kachungkha ningshida lei, aliva personal sāda, hili hoshoklaga ina handshake sākhuihaoga. Yaokhavai kachungkha leida khaleina, chieina ngashun shongla rāmiser khavai sāsa, zangmai kachithei kala presentation hina tangai sāsa, ningshire. Ara, hello. Ara kachikat atam khuisa, kachikat lali KKL number 511. 511 hi choir na thānda sāngarumsa. Sāsāsa. Mirin singmida, phālāk eina nganao khamiya Kasā Akhava Varivara, aja zimiksho kala ngathor atam pung hi rāshung chaoda, Proho nana ithumli somi kahai, nawui naongarā avava ngasā ngasak kahai, nawui sokhami sankhuida okthui ngasak kahai chiwui vangla ningshida leiya. Nawui naongarā ngasāda lei kho kajiwui mayuk sāda, arui ngathor khorumshim hili rāzangda khalei saikorana ichichāwui ningkatong offering khao hili sailamlāk eina, ningtonglāk eina, Prohowui vang da sangmi kahai, Proho nana khuimilu. Ningtonglāk eina phaishokmida khalei member shitkasanga saikorali Prohowui makhavāta sokhami chi tāshungmida, ringvākida khaleiya mangāshongwui mirinli Proho nawui sokhami sankhui katheiya, nawui sokhami chiwui alungli ninglumlāk eina okthui katheiya member avava ngasā khavai khasomilu da hi vangla seihā sāda lei. Samphangda khalei lan Proho nawui wungramwui vangna, nawui wungram reisang khavaili mapung phālāk eina, ayat unglāk eina, chālāk eina shichinshap khavaila khasomilu da Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Ara masot laa hi Sirarakhong Baptist Church wui choir na khuimihaoranu. Ningshire, Sarakhong Baptist Church Choir. Ara Varewui tui hi Pemichon Wuinao, Chairperson Women Society Maichon na atam khuimira, chiwui thichangli ishi aja matuimi Reverend Doctor Mathotmi Vasha, Executive Secretary TBCA na atam khuimiranu. Ngathor hiwui Bible tuipam pāngarumsa, Luke akhum 4 tuizā 14 eina thuilaga 21, Luke chapter 4, verses 14 to 21. Chiwui thili Jishuna Manglā Katharawui pangshap eina Galileeli latunga, kala chiwui kuikhamareili khalei apam saikorali awui ming ngayaovāser haowa. Ana athumwui synagogue li tamchithei kala mi saikorana ali soi. Chiwui thili ana ali nganaokakā ram Nazarethli hanunga, kala khangachā sākasā thāda ana Sabbath thang synagogue li vāi. Kala ana lairik pākhavai thuinganinga, kala Isaiah marānwui lairik chi ali mi. Ana lairik chi harkhayang eina hithāda kapikahai tuipam chi samphanga, Prohowui Manglā chi iwuitungli lei. Khikhalajila kachāmabingli paokaphā hāshok khavai, ana ili thao neomihaira, narkahaibingli chihomi khavai, khangapeobing theiluishit khavai, chāng khareng kahaibing ningkhān khavai, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da vaomalanmi khavai ili kashiratna. Ana lairik chi khaluikhuida rao chili milaga, pamkazang eina chili leikasā mi saikorana ali yangvāsera. Chieina ana athumli hāngphokuwa, Varewui tui chi aja nathumna kashā eina ungshung haira. Amen. Arui ngathor Prohowui zimiksholi mathānchup eina ana ithumli khamathā zimiksho atam miya. Phasā kaphā ngarumsangmi, mathingrik ngakar thuingasaka. Saikora chiwui vang rimeikapta Varivarali ningkashi masotla misa. Proho hi ning katonga Proho sāhaoda, ithumwui makachuk, masākathei, masākharar, ithumwui maning katong katonga chi malaimihailaga, awui ning katong china ithumli ngayurmi. Chiwui vang eina aja chi phongshok khavai ithum apam hili kakazipna. Arui ngathor latluida, ikhalattawui, iwui shimkhur, ina sāngarumda khalei TBC wui staff saikora, kala TBC church members 5000 khalangdawui member katongawui mayuk eina ringkaphā salam, Jubilee wui salam, Khrista ming eina Aphung Baptist Church member katongali, kala arui nitreili rāzangda khalei saikorali khamina. Ithumwui ringkaphā phanit hili sharuk khuida khalei angayā eina ithum laa masot laa sāngarumhaira, seihā sāngarumda lei, kala Varewui tui nganāngarumda lei. Arui ngathorla latluida ithum seihā sāngarumra, Prohowui tuila nganāngarumra, masot chigat ngarumra. Chi matāranglakha, ina rimeikapta, yaruiwui vang kannāra da machukkhuilaga, ina apamli vākazangli, teomeikha suggestions, kala kaphā nikha da hāngkashok leikapai. Aruila ina apam kachungkhali vākazang tharanli, Jubilee vākazang tharanli, sāngasak khangai wuklungli kakahao akha hāngluishitki. Hili khamathā nganuichon kahai yaronao khani, amu thethailaga pamda lei, chila mathāi. Ina chili mathākhamei akha hāngngai baba. Apam vākazang kachida, ithumwui banner khamathā, hithāda banner, hili leida flag chi, khamathā hi kaplaga nitrei chi aming kapiya. Kha, khamathāya tuikui, khamathāya chi azingli kapihaida, kachungkhana mapaokhuimana. Amung kakapla mazangmana, katheila matheikhuimana. Stage li kakapbing mangna katheina. Chiwuivang eina khamataiya tui chi, aja nitrei hili kharin chi khikhala kaji hi vāzang khareoda theingasakngaina. Chi khamataiya tuina. Varivarāwui tui eina welcome sāngasakngai. Chiwuivang sāpaisi kaja, rākazang church la tarā rāzangda lei. Jubilee la mayonserda lei, mayonrifura. Sāpaisi kaja, suggestions. Varivarāwui tui eina ithum welcome sākhui sāda, khamathā tui kapikahaiya, rinlaga kaja azingli khokharum ngasāhaokida, Remembering God's Faithfulness kaji hi, Remembering God's Faithfulness da, Varivarāwui ningkatong makhangachei leikashi hi ithum phaningungda lei kho kajipa hi atungli kapisi kaja mathānaki kaji. Yang, atung chili haklāk eina azingli kapihai hi khipā thei, khani mang theida yang. Ina atungli haklāk eina kapihailaga, chiwui azingli ithum phanit mayonsi kaja ringphānara. Chieina mazingmeikap kaja azingli kapihaoda, katheila matheithura, pāla mapaokhuithura. Chipa chi i, ajawui hili rāzanglaga, latluida hānghaoga, khangatei apam akhanila hāngkahai leiya. Kha hi, ashili shoihaira chipa maning kho, kha mathākhameiya, kala suggestion sāda, phanitli vākazang tharanli, Varivarāwui tui chili, chiwui azing tuikuiwui azingli khamatui sāhaokida, iva chiva atungli mathālāk eina kapingasakngaiya kajipa hi, yarui mangāli chi pokhangaina. Leikashibing, aja hiyākha khamathā atam tharanli, rāzangda khalei ithum katongali leishatwui welcome sākakhui hi kachangkhat ringphai. Chiwuivang eina, ithum matuimeibingna da, ithumli khayākashi leishikhami eina ngasoda, program zangda khaleiyabingli leishikhami khayākashi eina ngasoda, rākazang katongali nitrei hiwui souvenir sākhavai, phaningungkhavai, ithumli gift miserda lei. Katonga chi ningshira kho. Iwui vang mang maningla, mi avavana mahāngpaithumo. Katonga mayuk eina ningshishi haira kajipa hi latluida i chi hāngga, katonga mayuk eina chi kahāngna. Arui ithum mathālāk kahaiya Aphung Baptist Church wui centenary, zingkum 100 Proholi phaningkhaung atam hitharanli ina khiwuivang eina Jubilee mayonkhala da i hi hānglaga, aja Aphungli rākazanga ithum rāzangda rāphazā kakhui ringkaphā, rāpikhuida ngasotnao samphangkhuida, Varivarāwui tui rānganākhuilaga, Prohowui paokaphā laa eina masotlaa kasā nganākhuida, chili matanghaila, mataimeikapta church wui eina represent kasā yaokahomabingwui khamatai ot ngarut hi khikhala jiakha, apam chili vālaga seihā kasā sharuk vākakhui zangda lei. Kachikathā ot mangāli sharuk khuida lei. Kha rākazang katongana apam chili, church li sokhami apam khuingasakngai. Chi khamataina. Chieina i kashap eina hi onnaiya. I vākazang apam kachivali, pastor bingli ngasoda church li seihā sākhami atam khuichinga. Arui ngathorla chi khuira. Chiwuivang eina, ina pastor or assistant pastor da, pastor na depute sāla chihorā kahaiya, nathum mangāli ili ngarumra, chi mangarumranglakha, khiwuivang eina Jubilee khamayon khala kaji hi i hāngngai. Theiser shāserda Jubilee mayonrāda lei. Kha Jubilee vākhamayonli vākazang katongana mamalaiki kaji, phaningungchingki kaji tuikhur akha khani. Jubilee kaji hiva ringkaphā phanitli kahāngna. Jubilee kaji hiva masot, masot khami, mataimeithuida masot khami, Varivarāli masot khami. Varivarā hi khipākhala, iwui vang Proho hi khipākhala, ana khi sāmihairakhala da phaningunglaga, phaningkhuilaga ali masot khami atam hi khamataiya Jubilee wui kharinna. Chiwuivang eina Jubilee khamayon hiva, Varivarā hi iwui vang khipā, ana ili khi sāmihairakhala da phaningkhuilaga masot ningkashi khami atamna. Kakhaneli, Jubilee khamayon hiva, Varivarāna sāngasak khangaiya, ana awui mibing kapangkhui kahaiyabingna kahāng nganāda, Varivarāwui rao sāda, Varivarāwui kahāng nganā kahaiya awui mangā eina aja Jubilee khamayonna. Chiwuivang eina Varivarāwui rao sāda, awui kahāng nganā kahaiya kachānabingli, haophokmibingli, kala kachānabingli ningkashi, khayākashi eina ngasoda Varivarāli athumwui vang eina masot khami atamna. Chiwuivang eina ithum Jubilee hiva thuikahai atamli, Mibing hiwui vang eina ithumli sokhami samphang ngasak haira da athumli ningkashi khami atam kho. Masotmi khangarok atam kho. Khangkakā atam kho. Chiwui vang eina ithumna ana sāsai, ana sāsai da history kapilaga chiwui azingli ithum khamayon kho. Chieina Jubilee liva Varivarali masot khamina ngasoda, thuikahai atamli thanmi kahai, chotmi kahai, khangmi kahai, phungrāmi kahaiyabingli ningkashi masot khami atam. Kakathumali, Varivarana ithumli rāhokhui maram lei. Prohona rāhokakhui tharanli ana khi sāngasakngai khala? Chiwui vang eina Varivarawui mangāli i awui kaholi zanghaira da kasā khamapam haila, ana hiwui vang kahona thākha i khi sāra khala da, Prohona hokhui kahaili zangkahaiyabing, ana sālu kaji i sāra da, ana sālu da hāngkahai phaningungna ngasoda, i sāra da tuingashit latluida kakhui atamna. Prohowui tui nganā mamānda khalei chiwui vang einana. Arui ithum chi phaningunglaga, Varivara nawui ningyāngkhaung chili i okthuira. Nawui kahāng nganāra. Aphungli rāhothang, Prohona sāngasak khangai, ajala i latluida sākhavai i mayāya da hāmkasang atam ngasāra. Yaokahomabing, kala yaokahoma chihorāda, tiput sārā kahai assistant pastor mangāli kharā ningmilu, aphungwui vang seihā kasā tamkhuisa. Chili ningmihaolu. Line chishong yangtālaga. Leikashiya Aphung Baptist Church member bing, apam kateili vāpān kahaiya yorlabing, aja ngarumda khaleiya ngasotnao, church kachiva rāzang kahaiya, machālak arui ngathor hi, Aphung Baptist Church na Varivarali yangkālaga ningkashi khami, chili ngarumda ithumna ringphā phanit hili rāngarumda lei. Rākazanga katongana azingli pamda khaleibingna wuklung eina seihā kasāli ngarummira. Kha arui hili nganingda khaleiya yaokahomabing, ordained minister bing ithumna pāng khangkāra. Varivarāwui rao ina apam hili nganingda, ili ngarumda ordained minister bing kala yaokahomabingna pāng khangkāra. Aphung Baptist Church, Varivarāna hokakhuiwui kakhalat mamalailākranu. Aja Aphung Baptist Church li chingri haikhavai Varivarāna sokhami zimikshona. Chiwui vang eina arui angayā Proho ning katonga chili phaningunglaga masot khami Varivarāwui tui ithum nganāhaira. Arui ngathorla Prohona mayāmi kahai zingkum, awui lumashan khami zingkum phaningkhaung atam ngasāra. Arui aphungwui vang rākazang katongana aphungwui vang seihā sāmira. Machālak eina pastor, ordained minister bingna pāng khangkāra, ithum seihā sāmira. Aphungli Varivarāna somiranu. Aphung khokha sāranu. Akha eina akha leishingarokranu. Jubilee khamayon hiva akha eina akha pheokhami atamna. Akhana akha yangkhami atamna. Akhana akhali khangkhui atamna. Chiwui vang eina Jubilee khamayon tharanli aphung hi reimeiranu, haksangranu, mataisangranua, church chingri hairanu, khokha sāranu. Prohona ningyāngkhaung chili ringda Varivarāwui mayākhamiya sokhami samkaphanga church ngasāchingranu, ram hili Varivarāna somiranu kaji hi ithum seihā sāmira. Katongana Proholi yangkālaga seihā sāsa. Nganingda khalei ithumna pāng khanglaga seihā sāmira. Seihā sāsa. Ithumli kasā Akhava Varivarā, nawui mangāli arui ngathor ningtonglāk eina Varivarā, nana sāmi kahai ning katonga Proho, nawui ning katong thāda ithum ning matongrarma kho. Kha Proho, nawui mangāli arui ngathor nali yangkālaga, Prohona sāmi kahai, Prohona ithumli somi kahai, matailāk eina Aphung Baptist Church li somi kahai phaningkhuilaga, Proho nali masotmida lei, nali ningkashimida lei. Khayā saikora nawuina, masot saikora nawuina. Prohowui ming tekmateiranu, Prohowui ming tekmateiranu. Avāna sāngasak khangai khi lei? Avāna ili khi sohaida lei? Prohowui mangāli ithum ot mangā katonga Avā nali yangkālaga, nana sāngasak khangai chi sāra da hamsang kashapa naomayara naongalāva ngasākhavai Proho nana somilāklu. Apum Baptist Church li Proho malaimihaialu. Member katonga Proho nali leishida, nali ngacheeda, nali phāda, atam kachivali nali hamkasanga naomayara naongalāva shimkhur ngasākhavai, O Proho nawui leikashi chi aphung ngaleili tāshungmilāklu kaji hi Varivara nali yangkālaga sāsāda leiya. Nawui ning katong, nawui leikashi chi apam eina mathuihaila, kha atam kachida khinmihaida, Proho Apum Baptist Church chingri hairanu, khokkha sāranu, ningkha sāranu Varivara, nava ningkha kasā, khokkha kasā Varivarana, nava leikashina, chiwuivang eina akha eina akha leishingarokta, akha eina akha yangmingarokta, chimingarokta, thanmingarokta, Prohowui leikashi chili otram khangathā mirin ngasākhavai Avā nali yangkālaga kapo, nana sāngasakngai ot mangā chili kapo, Varivara napāngli horsangda leiko. Nana somilu, aphungnao katongali nana somilu. Chingri kahai, sokhami samkaphanga shimkhur avāva ngasāranu. Reikasanga kasanga, nali khangachee, nali kaphā shimkhur ngasāchingranu. Aphungnaona Proho da khangakao tharanli nana nganingkālaga, Varivara atam kachivali khinmilu. Proho na nganaomichinglu, tharmichinglu da Avā nali yangkālaga, ningtonglāk eina ringathor Proholi, Proholi yangkāda nawui pāngli horsang khamina. Proho rāzangkahai katongana ning wuklung eina nali yangkāda pokahai, matailāk eina Varivara nawui yaokahomabingna pāng khangkālaga Proho nali yangkāda nawui sokhami pomikahai aphungwui vang sāranu. Varivara nali teikhamayoni hina nawui tekhamatei phongshok khavai, nawui wungram reisang khavai, aphung reisang khavai ngasāranu. Khokkha kasā chi aphungli leida, Proho nali ngacheeda, nali phāda okthuiranu kaji hi Jishuwui ming eina Avā nali yangkālaga kapo ko. Arui atam kashikha Proho na mayākhami zingkum hiwui vang nali yangkālaga masotmira, nawui tui nganāngarumra, ithumli somilu, rāngarummilu, Manglā Katharana pamrākhuimilu. Kapo katonga hi Proholi yangkāda ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Ningshire. Ithumwui nitrei hi, angya, ithumwui leikashiya Reverend Doctor Y L Mingthingna Varivarawui ningkatong, Varivarana sāmikahai makhangachei leikashi kaji hi, angya, Psalm number 98 wui 1 eina 2. Angya tharlāk eina Varivarawui ningkatong, awui makhangachei leikashi kaji hi, Psalm laa mashing 89 wui 1 eina 2li, nawui makhangachei leikashi pongli ina laa sāchingra. O Proho, nawui ningkatong thot kachida ikhamor eina vaora. Kachānawui makhangachei leikashi katang mavaila sākāhaira. Nawui ningkatong kazingram thāda ngazipa kaji hili rinlaga, angya Prohowui ningkatong hi ithumli machukkhui ngasaka. Varivarawui ningkatongwui manga eina ithum kayākha morei phungsālala, awui leikashi mangacheithuda, ithumwui kaphāwui vang maningla, awui leikashi vang eina, ithumwui sākathei vang maningla, awui leikashi vang eina, awui ningkatong chi mangacheilākmada, ithumna maphālala, ava phāhaoda, ithumna ngacheishonlala, ava mangacheimada, ithumli ya chi milaga, tangmangting eina leikasā apam hili kahor khuirāmi. Aphungna kaphā sākahai vang eina Varivarana kharā maningmana. Kha Varivarana leishihaoda, Varivara phāhaoda, aphungli phākharāna. Chiwuivang eina Varivarana sāmikahai awui ningkatong, awui leikashi chi phaningungda leiya kajina. Remembering God's faithfulness. Varivarawui leikashi, makhangachei leikashi ningkatong chi ithum phaningungda lei. Chiwuivang eina, awui ning katong hi kalikhala jiakha angayā ojāna hāngkahai chili ina ngasunkhuilaga, chili Varivarana ningtonglāk kahaiya awui nao sāda, iwui mi sāda okthui ngasakra da rākaho tharanli, aphungwui thotchan athishurda, 1922 li mungthei kaho Varivarawui naomayarali sāzimida ana Proholi ngahānkai. Athang ngalung khalānhaira. Ngalung chi khalānhaira, chili kapihaida lei. Aram history release sāra, alungli kathāda kapihaikhala, ithum chi pānhaora. Kha ngalung khalānkahai athishurda, thotchan athishurda, aphung ngaleili tangmangting eina leida leilakha, Prohona leishida rākaho tharanli, Proho i leida leiya da ngahānkaka, mayara mungtheili Varivarana manglāna sāzimida 1922 li Proholi ngahānkai kajiwui thotchan athishurda, Varivarana ali hokakhuiwui zimiksho chi aphungwui vanga shimphung sāhaoda, china Varivarana yaosangkahai athā sāda, aphung ngaleili ithumwui tekhamatei phongshok phokkahai zimikshona. Chiwuivang eina azak makatheiya, church lingkakahai azak kathei maning, azak makatheiya Varivarawui shim leihairasai kajiwui vang eina. Kala chieina ngasoda 1923 li phanit phang kaho Prohowui raoli Varivarana sāzimida ala Varivarali ngahānkahai kajiwui khararchan thotchan chi leihaoda, athang ngalungli founders da ani aming kapimihaida lei. Ngalei hili chithāda Proholi khuisangkahai, ngahānkakahai leisālala, ramwui sākashi, atamwui thotwui sākashi, Proholi khangasunga, Varivarali khangasungabingna hili church semkakāli kachot kachāng leihaowa. Thālala khani china Varivarali yangkālaga ningtongchaoda horsangkahai, angayā hāngkahai thāda, mikumo hiva tuingashit kaikahai lei. Kha leishilāk kahai khararchan pava, 22 li, 23 li, Proholi khuisangkahaiya mayara khani china Varivarali hāngmasangchaokahai chi mangapatla singtitlaga, khānglaga, kachot kachāng khānglaga, Prohona sokhami atam rāshungda, Prohona mayākhami atam rāshungda, 1932 li, 1932 li, aphung church da Varivarawui mingmang maningla mikumowui mik eina theikapaiya church la lingkālaga, haokaphok kazingkumda 1932 li aphung church hi lingkāhaowa kaji hi thotchan. Chiwuivang eina, ina leishilāk kahai pava, Varivarawui ningkatong chiwui azing chili rot khamarat, kachot kachāng, rekkakharek tarākha leisālala, khani china ningtonglāk eina Varivarali hāmsanglaga, ali mamalailākla, anina thānlaga, 1932 zingkum hi aphung kaho church lingkahao ko. Chiwuivang Organized Day, Establishment Day da, chiwui eina ithum aphungli church kaho lingkālaga Proholi masot khami, yarui masot khami samphanghaowa kaji hi ithumna samphangda lei. Chiwuivang eina haokaphok Prohona rāhokakhui zimiksho, the first convert da kapihaida lei. Church foundation sāda, church wui pakru sāda, shimphung sāda, chithāda rāhokhui ko. Kha Varivarana lumashan hokhuikahai khani china thānlaga, aphung ngaleili Varivarawui shim sākālaga, 1932 li Prohowui tekhamatei phongshokda, yaruiwui church lingkālaga, aphung chithāda haophoka kaji hi ithum katongawui thotchanli ngatarda eina kapikahai chi ithum masotmi khavai kharāna. Aja zimiksho Varivarawui tekhamatei phongshok khavai, 1932 li haokaphok tharanli, church lingkakā tharanli, ava church sāmida ngachonrāmi kahaiya Serakhong Baptist Church na choir shitpamlaga, laa khamathā thānlaga, arui laa sāsangkahai laa khamathā, Prohowui tekhamatei phongshok khavai laa, ava ning katongana. Proholi masotmingayi jila khamathā sāhaira. Sarakhong Baptist Church na pharāda tharanao chili nganaokhuilaga apong hi thāda kharāna. Chiwuivang eina iwui avana 1932 li yangmida nganaomi kaphoka iwui avana da khayākashi milaga aja khayākashi pamli chipamlaga masot laa eina thānlaga Varivarali masotmida lei. Leikashibing, ithum akha eina akha Jubilee khamayon hiva achang hānghaira. Mataimeikapta Jubilee khamayon hiva Varivarana ili sāmikahai phaningungna ngasoda, ili mikumo khipāna Varivara mayuk eina ili thānmikhala kaji hi mamalaipailāk makho. Kha chili iwui, ina da ngapaihaiakha chili sokhami maleimana. Iwui, ina da ngapaihaiakha chili sokhami maleimana. Kha nana sāmi, nali ningshi, chili sokhami lei. Leikashibing, founder, initiate sākhamibing, pioneers da leida khalei katonga hi khiwuivang khala jiakha, Varivarawui pāng sāda, Varivarawui phei sāda, Varivarawui khamor sāda, ithumli sokhami khuirāmi chiwuivang khayākasha aming khamina. Aja, arui ngathor mikahai topic, Proclaim the Year of the Lord. Prohowui zingkum, Prohona mayākhami zingkum vaomalanlu. Kakhalat, Prohona sāmikahai phongshoklu. Proclaim the year of the Lord. Prohowui zingkum, khili, khi atamli, khi sāmikhala kaji phaningunglu. Ana sāmikahai chi phongshoklu. Mamalaihaialu. Mathumhaialu kajina. Mathumhaialu. Proclaim. Hānglu. Chishatlu kajina. Mathumpaimana. Mibingwui mangāli nawui kahor horcham rihai ngasaklu kajili chi kahāngna. Chiwuivang eina, ithumna first convert, founder, pioneers da mida khalei khiwuivang khala jiakha, Varivarana sāmikahai chi mathumhaipaimana. China ali khayāshingayi kajina. Awui mungtheina, awui phanit phangna, Proholi khuisanghaida, ali mayākahai vang, anina thānlaga, anina thānlaga, church hi 1932 li haophoka da Varivarali masot khamiya mirinwui khararchan hi mi khipākhana mathumpaimana. Mathumpailākmana. Phongshoklu. Varivarana sāmikahai phongshoklu. Arui ngathor azaruna mathālāk eina pāmikahai Jishu Khristawui ministry. Jishu Khristawui ministry. Galileeli Jishuna ministry haophok atamli, ana synagogue li vālaga, khorumshimli vālaga, Varivarawui paokaphā hi Old Testament li, kachama tuingashitli hāngmarānkahai ungkashungna. Chi kali kapihaili khala jiakha, Isaiah chapter 61. Isaiah chapter 61. Proho Jishu Khrista mapharāranglakha, rēlāk eina, atam chi marāranglakha, rēlāk eina marānping kahaiya Isaiah marānna marānmikahai tui chi hina. Proho Varewui Manglā chi iwui tungli lei. Khikhalajila Prohona ili thao neomihaira. Kaja, kakhanang kachotbingli paokaphā khuirāmi khavai. Ana ili chiho kharāna kaja, kaphaning kakaibingli ngahāmi khavai, narkahaibingli ningkhān vaomalanmi khavai, kaja, khalap kahaibingli phātop shomi khavai. Hili kapikahai tui ina machuklaga verse 1 chili tharlāk eina chi matui. Verse 2 ta china khi, chāngkhareng kahaibing saikorali ringphāngasak khavai. Varena athut hāngsangmi kaji Prohowui lukhamashan zingkum vaomalanmi khavai. Isaiah marānli Varivarana phongmi kahai tui, Varivarana mikahai tui chi, Jishu Khrista marāranglakha zingkum thingthing leida leilakha mangāli, Prohowui tui hi hāngmarānping kahaina. Mikumo, Varivarāwui pāng eina semkhui kahai mikumona moreili tāzangda, makaphā chipeewui kahāng nganāda, chipeewui rao sāthui kahai tharanli, tangkhamangwui nao ngasā kahai tharanli, moreina narkahai tharanli, mik ngapeo kahai tharanli, khamashung matheiluila, mik ngapeo kahai mikumo, makaphāna mi mungkahai mikumo, moreiwui pangshapna narkahai mikumo, chāng khareng tokthuida khalei mikumo chili khalā mikhama atam rāra kho. Kha chi Prohowui pangshap, Prohowui thao neokhami apa china rākhalāmira. Prohowui pangshap samphang kahai apa, Prohowui thao neomi kahai apa china rākhalāmira. Chāng khareng kahaibingli khalāmiki kajipa hi, mik khangapeobingli rakngasakki da khaleipa hi, narkahaibingli ningkhān ngasakki da khaleipa hi khipākhala jiakha, Prohona thao neomi kahai apa china kharā tharanli khuirāmira. Jishu Khristana awui ministry li athang pāshok kahai thāda, Jishu Khristana awui ministry li Galilee li haokaphok tharanli, Varivarāwui tui kaja atam chitharanli scroll, sāhuina kapi kahai Prohowui tui chi khalui kahai chi, Prohowui shimli vākha, khoram shimli vākha, synagogue li vākha, Prohowui tui chi khaluili kahai kahai chi tamkachithei ojābing china chi pāchitheilaga, khoram shimli tamkachithei khangachāna. Chithang atam tharanli, khoram shimli khavā tharanli, Jishu Khrista nganingakā tharanli, chiwui mayon khami, Vareshim khamayon apa china ali scroll chi, Varivarāwui tui chi khuirākhami tharanli, ana khalālaga tui hi pākashokna. Isaiah marānli kapi kahai tui hi ana chi pākashokna. Chi pāshoklaga, hi aja zimiksho ungshunghaira. Khili kahāng do? Hāngkahai tui hi, marānkahai tui hi, aja zimiksho ungshunghaira. Kakhalat, hāngkahai thao neomi kahai apa, khalāmiki kajipa, mik rakngasakki kajipa rāhaira. Chi ina. Chiwuivang eina, nawui vang, iwui vang, Prohona lumashan khami zingkum ngaraida khalei apa chi ungshunghaira kho da khanganābing chili, machālāk eina Jihudibing chili, Vareshimli rākazangbing hiva Jihudibingna. Athumli hi vao khamalanna. Vao malanda khalei tui hi, nganāda khaleibing chili, tui hi ungshunghaira kho. Neomi kahai, thao neomi kahai chi i kho. Chiwuivang eina, i kharā hiva, number one, Isaiah li hāngkahai eina ngasoda, ana pākashok tharanli, Jishu Khrista kharā hiva narkahaibingli ningkhānmi khavaina. Narkahai apa chi khipākhala? Moreina narhaida, awui sāran ran, mikumo china sāran chi masāla, Varivarana sāngasak khangai, Prohona semthang, Varivarana mikumo semthang, okathui munglu, okathuili nawon somilu, okathui saikorawui akhava sālu. Nawui vang eina okathui haksang ngasaklu, mayāsanglu, nana akhava sālu da somida, kala ini ngasopamra, katang mangavāla ngasopamra, nawui vang eina Varivara ili masot khuirāra da, Varivarana semkahai chi, awui sāran chi, moreina narhaoda masārarmana, masāpaimana. Narkahai mibing chili, ara Khrista rāhaoda, Khristawui manga eina, iwui manga eina, na Proholi masotmipaihaora. Nawui vang eina Varivara tekmatei ngasakpaihaora. Nali ina rāhaoda, nali khalāmihaoda, na hi ara ningkhān kakhalatpava, Varivarali ngayur pamhaora. Narkahai chain chiwui eina, phātop chiwui eina nali khalāmihaoda, nana sāran china sāpaihaora kaja, Jishu Khristana rānganingkhami, vaokhamalāna atamna. Jishuna kharā hiva, moreina narkahaibingli khalāmikhavai, ningkhānmikhavai kharāna. Chi, ili, nali, Tangkhulnaobingli, aphungnaobingli rākhalākhami zingkumna. Mik ngapeoda recovery of sight da kapihaida lei. Mik ngapeoda leikasābing, manglāwui mik khangapeo, Proho Jishu Khristana kharā tharanli, Varivarana kahora sāda ithumli semda, kahora lungli semkahai, kahoranao ngasākhavai semkahai chi, mik ngapeohaoda, mik kazāhaoda, mik ngapeokahai vang eina awui tangkhamang china, ali mik khangapeo china, avākhavai matheimada, thuikārakha kongluihaowa. Iwui mik hi hapkhano leihaoda ila wuishong mik hi mathāda mathing. Mik ngazankahai tarākha zangda leira. Mik ngazankahai tharanli pangmeikhavaida okathui semshok kahaiya, pangshapmida specs hi, pangshapmida mizan rāsangser. Khiwuivang? Mathing matheikhavai. Mik khangapeobing, aya chang, achon thang chang, district hospital li eye camp sālaga, mikli kacharna sākham kahaiyabing, mathāda marakkapaiya, amik makatheibingli sāmathākhami operation sāda mi kachungkha operation rāsai. Mik ngapeohaiakha, na khalatta mazatrarmana. Kakhaneli na zatlala na kongluihaowa. Chiwui vang eina, moreili tāzangkahaiya, moreili narkahaiyabing hiva, mik khangapeo eina ngaraichai. Mik khangapeona. Iwui kakar katonga, chili mik ngapeohaiakha, hina katā tharanli i kongluira, akhali kathakkhuira. Mikumona kaphā kayākha sāngai. I phāya da nana claim sāsālapai. Iva sāthei da hāngsālapai. Kha morei narkahai mi chi, moreiwui nao sāhaoda, nana kaphā kayākha sāngailala, nana kasā chi kaphā shong mavāla, nana kasā chiva mi tātungkhavai, mi kongluikhavai ngasāhaowa. I kongluihaowa. Mik khangapeo vang einana. Iva phāya da phaningra, kha ina kasā khavā katonga hi Prohowui ming teptekhavai masārarthumana. Khiwuivang? Mik ngapeohaoda. Chiwui vang eina, Khristawui manga eina, ana hānga, I kahorna. I okathui kahorna. Ili kazangabing china kalikha makongluiluimara jida. John 8:12 li, "I am the light of the world. Whoever follows me will not stumble." I kahorna, okathui kahorna, ili kashurbing. Kahor chi ina, ili kashurbing makongluiluimara jida. Leikashibing, Jishu Khrista kharā hi ithumli mik ngapeoda khalei chiwui eina mik mathingkhavai, mik rakkhavai, kahor samphangkhavai kharāna. Chieina ngasoda, leishilāk kahaiya, to set the oppressed free jida. Chāng khareng kahai, narlaga haikahaibingli chihomikhavaina, nang saipamlu. Da, nali sāngasak khangai sāran chi masā, narhaida khalei chili, chāng kharengda, yangkateo kahaiyabing chili ngakhunkhuikhavaina. Ichamcham kahaiya tui, okathui history li, ngalānaobingli, shanaobingli mishanli makazang. For example, okathuina atam chitharanli shanaobingli, ngalānaobingli mishanli makazang. Aruila mayāngliva, Hindu saklāk eina kasā apamliva, shanao hi agaharali aming mapanpai. Preivana agaharawui aming mavāshokpai. Agahara hi awui Prohona. Chiwui vang eina agahara aming, ishipāvana ili, nashipāli kapā haoda chi, mathotmi hoi, mathotmi kaji hi ishipāva akhamorna mahāngpai. Shanao, mayarnaoli nemmeida, azingmeida. Shanao hi rao thāda, haikahaiya okthotna. Atam tharanli, Varivarana ithum Tangkhulli, mikui kharanga Tangkhul, Akhana akhali khayuiya, khayuiya sāhaokida, shaizanglaga, naram kasai kapamlu da awui kapangabingwui azingli haila okthui kasā atamna. Varivara makathei tharanli, kapanga china khangazan chi narhailaga okthui atamna. Rao, ithumwui thuikahaiya history thotchan kapā tharanli, kazikabingli kacherabingna rao sālaga, sāthatngai sāthat, ningkachāngchāng sāla haikasā atamna. Okathuiwui thotchan kapā tharanli, moreina narkahaiya mikumo sāhaokida, mikumo akhana mikumo akhali narluishita. Tangkhul akha akhana akha mamakānngarokpaimana. Jishu Khristana kharā tharanli, narkahaibingli, changkharang kahaibingli khalāmi kapaina. Khrista rākahai tharanli ithum akha ngasāhaowa. Ithum leishingarokta, ithum akha eina akha ringrumhaowa. Khrista kharā hiva changkharang kahaibingli khāngkhui kavaina. Khangazanabingli khāngkhui kavaina. Paulna kakapi Galatians chapter 3 da pāng china, shanao mayarnao makhailuimana, rao akhava makhailuimana, Prohowui mangāli ithum akhana. Khalāmihaira, awui rao mangavāluimana. Jishu Khristawui manga eina ithum katonga hi Abrahamwui naongarā ngasāhaira. Shim luikat, Varivarawui shim luikat ngasāserhaira. Proho mangāli Jishu Khristana kharā hiva ithumli khāngkhui kavaina. Chiwui vang eina Jishuna hānga, Proho lumashan khami zingkum, Prohona leishi khami zingkum, ngaraida khalei zingkum chi rāshunghaira kho. Jishu kaho i rāhaira kho. Aja nana shāda khalei tui hi ungshunghaira. Nawui vang, iwui vang, Jishu Khristana rāmi kahaiwui ringkaphā, Jishu Khristana rāmi chi ringkaphā nitrei Christmas aja kachāngna. 24th night, 25th, 26th, kaikhava 31 vāshungda, 31st vāshungda Christmas mayonna. Ishi Ukhrulva, ishi Hunphun mashiva, 24th night na phokhai hi, 31st vāshungda Christmas mayonki kajina. New Year chi thangkha mayonra, kupaira. Iram kathāna khani thang, kachum thang mayonna. Kaikhana mati thang mayonna. Christmas khamayon khiwui vang do? Hāngda khalei katonga hi ungshung khangasaka Jishu Khrista rāmihaira. Ana rākapharā hiva hāngda khalei chi ungshung khavai rākhamina da ali masot khami maningmala? Ina ningchānglāk kahai hāngching kaji, Christmas laa ngachaili ina ningchāngmeithui kaji laa hi 531. Mikumo pharāluishit khavai, Jishu Bethlehemli pharāi. Hiwui ningchāngmeithui kaji laa. Mikumo hi akshida pharāserra, akshida thiserra. Mi kachikathāna akhashimang pharākha khanishida thira. Kakhalat, akshida pharākahai apā chi phasā eina thiphungra. First death, phasā eina thira. Kakhane apā chi meifa khavā. Rao miktāli bichar sā tharanli Khristali makhuikasang, awui mi makhangsā, Proho lumashan khami masangkaphangabing chi meifa vāra, kakhane kathi. Kha phasā eina pharāhailaga Proho Khristali mayāda khuisangda, ali hamsangkahai, ali khuisangkahaiya saikora chili kakhane kapharā, pharāluishit kahai mihoi. Pharāluishit kahai mihoi. Phasāwui kapharā akha, manglāwui kapharā kakhane. Chiwui vang eina khanishida pharāluishit kahaiyabing chi akhashimang thira, phasāmang thira. Chiwui thili Prohowui mangāli samphangda Katang mangavāla a ringhaora. Chiwuivang, mipā mikumopā chi khanishida pharāpai khavai, pharāluishit khavai, Jishu Khrista kharāna. Ningshi khami atamna. Christmas hi Varivarali ningshi khami atamna. Proho Jishu Khrista iwui vang chihorāmida ali masot khami atamna Christmas na. Ina wuk khananglāk kahai pava, aja hapta changli, yaronnao khani, malinglāk kahai yaronnao khani overdose na thi. District Hospital li ayā akha, kachonthang kachumthang mangāli akha, malinglāk kahai yaronnao, aja khamathāva, aso rep khung. Proho Jishu Khristana ili ningkhānmihaira. A kharā hiva ningkhān khavai kharāna. Kakhalat, Prohona ningchāng chili, khareliva chipina narhaida moremihaida, ina sāngaila masārarmana. Paulna hānga, ina kaphā sāngailala, i kaphā masārarmana. Khiwuivang, moreina ili ngakhunhao, ili narhaoda. Kaphā sākhangaiya masārarmana. Khiwuivang, moreina narhaoda. Kha moreiwui eina ngatangkhuimi kahaiyabing, moreiwui eina khalāmi kahaiyabing, nana kaphā sākhangaiva sāshaphaira kho. Kha naomayara khani aja haptali overdose sāda thihaoda. Ringkaphā nitreili, Jishu Khrista rākapharāli mazangthuda. Khiwuivang, ali moreina narkahai chi makhalāmithumana. Leikashibing, Tangkhulwui context. Aja Tangkhul context, Jubilee mayonda lei. Aja Jubilee, aja December mangli Jubilee vākazang hi, i Jubilee chi shat vāzang hi jina. Jubilee, Centenary, Platinum Jubilee, khi Jubilee, birthday. Kha iram Tangkhulnaobing, moreiwui eina khalāmilāk hairala? Aphungnaobing, nana Centenary, Prohona rāhokhui zingkum phaningunglaga, awomung theili narhai kasāwui eina rāhokhuida ana kahāng nganāhaoda, awui kapharā zimiksho, birthday, foundation of the church, church hiwui shimpung sāda, awui rukuhik china church wui shimpungna da, khayā kashena ngasoda masotmida la chu. Aphungnaobing, kachangkhatna Jishu Khristawui ming sāhairala? Nana mayonda khalei Varivarawui tekmatei phongshokra da mayāhairala? Aphungnaobing, nana Centenary khamayon hina, na khi sākhavai khamayon khala? Aram ngayā, Proho paokaphā kashok maramli, hokhui kahaiyabingna sāran maramli matuira. Aphungna zingkum 100 iram ngaleili, aphung kaho ngalei hili, paokaphā rāyaosangda, ngahānkakā zimiksho phaningunglaga, aja mayonda khalei hi thāda khamayonna chiakha, moreili narhaifui chiakha, khamayon kakhalat maleimana. Kakhalat maleimana. Aja Centenary mayonlaga, Prohona yangkhaung chili nana mazatakha, nawui Centenary khamayon chi khangwuina, kakapikna, Varivarali maishi khangasakna. Centenary mayonlaga, Varivarāwui ningchāng masāla, na khalatta ningchāng, chipeewui ningchāng sāra chiakha, na Varivarāli kachipatna, rāzangkahai ithumli kachipatna. Association hi machun sāda i rāzangda khalei association li kachipatna. Centenary mayonlaga, Jubilee mayonlaga, church kahaira chiakha, church sākahaira chiakha, na kakapikna. Jubilee hiva pheomi khangarok atamna. Jubilee hiva khalā khami atamna. Maringkaphā ngarok leisālala, pheomi ngaroklaga yada ngavang makhui atamna. Jubilee khamayon eina ram church kakai tharanli Varivarāwui ming maishi khavaina. Chiwui vang eina Jishu Khristana Prohowui Manglā iwui tungli lei. Khikhalajila kachāmabingli paokaphā shokkhavai, ana ili thao neomihaira, ili pangshap mihaira. Jishuna hānga. Matthew 28 wui 18, 19, 20. Okathuiwui kala kazingramwui pangshap katonga ili mihaira. Vālu, paokaphā hāshoklu. Iwui sākhangatha sāngazaklu. Kala athumli ruimilu. Kala ina hāngkahai chi tamchitheilu. Ngalei hili paokaphā hāshokda, rāshungda, awui sākhangatha sāra da mayākahaiyabingwui vang, Varivarana sokhami athumwui vangna somida ngalei hili Prohowui ming sāngasaka. Awui ningyāng khaung chili ringkhavai mayāhaiya. Mayākahaiya church na. Mayākahaiya ramna. Aphung hi naoshinao maningluimana. Zingkum shākha Prohowui ming eina khaleiya ramna. Ma, katung kakā tarākha leisāra. Katung kakā tarākha leisāra. Kha aphung Prohowui ming eina zingkum shākha ringkahaiyana da aja nitrem yonda lei. Chiwui vang eina i narkahaili maleiluimana. Narkahaibingli chihomikhavai, khangapeobingli theiluishit-khavai, chāng khareng kahaibingli ningkhānkhavai, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da vaomalanmikhavai ili kashiratna. Jishu Khristali mayāda, ali khuisangda, awui mi ngasākahaiyabing, ningkhānkahaiyabing, mi khipālikha machāng khareng luipaimana. Mi khipālikha manarluipaimana. Hi Jubilee na. Khuirāmikahai paokaphā, vaokhamalana zingkum, aja thuikahai atamli Varena sāmikahai, phaningkakhuina ngasoda, phaningkhaung mang maningla, aja nawui mirinli, iwui mirinli paokaphā hi vaomalanda, nana ina ringlaga, nali khalā mikahai thāda, nana mili khalā khami ngasāsa. Nali mikrak ngasakkahai thāda, mibingli mikrak ngasaksa. Nana paokaphā samphangkahai thāda, paokaphā ithum mibingli hāngmisa. Saikorali Varena somiranu, sokhami mirinli ringda, awui tekhamatei ngasāranu. Amen. Ngathorwui khokharumli Ojā Mathotbina ithumli lumtumlāk eina langmeida powerful sālāk eina message mikahai chiwui vang kachungkha ningshiya. Ojāwui shimkhur kala Ojāwui ministry mangā vākhami ngasāranu. Ara ithum ngashun shongla program leiluishitda leiya. Program hi kateokha highlight sāmihaoga. Choir seat hi Sirarakhong Baptist Church na pammi pamra, haokaphok laali ithum theme song leira. Haokaphok seihā hi Pastor Tora Changta Baptist Church. Thotchan kala souvenir khalāmi hi Reverend Colin Ramsan, Pastor Sirarakhong Baptist Church. Masot laa hi ishi choir na sāmira. Chiwui thili greetings hi ithum mi khani leida leiya. Khareli Reverend Ramreingam Ngalung, Pastor Ringui Ramhon, former pastor, Aphung Baptist Church wui. Kala kakhaneli Kuira Lungmi Ahum, former pastor, Aphung Baptist Church, ana khuimira. Kakup laali KKL number 491, kakup seihā, Pastor Lungha Baptist Church thāda khuimikhavai leida leiya. Ara aja ngathor khokharum hili sharuk khuimikahai katongali ningshi kachangkhat haira. Ithumna ara kakup laa sāda KKL number 133 hi saikorana nganingkālaga sāngarumsa, laga kakup seihā hi Reverend Aso Khariwo, Pastor Phalee Baptist Church na sāmira. khami posei. Kharinga Kasā Akhava Varivara, Aphong kaho ram hi awo ayiwui mirinli nana phungrā phāmi kahaiya ramlāka. Kharin leida Prohowui sokhami zingkum rāshunghaoda 1922 li manglāwui kahor athā rāyaosangda, chiwui akhar kakhar, aja naongarā arāzā ram hili okthuida khaleiya nawui naongarābingna phākashai samphangda Proho nali ningshi. Ram hiwui ringkaphā hili association wui churches bing, khongnai luisai khaungbing saikorali, rālu, Prohowui zingkum vāmalanmi khavai sochikat sāda khangahot lungli, arui ngathorla nawui raoli Proho nana sāvaimida, program kasemli seihā sālaga ringkahaiya tuipong chānkaphā ithum katongali tharzari eina mathingrik eina ungshung vāshungda shākhui khavai vāmalanmilāk haira. Aphongli leida khaleiya nawui naobing saikora, kala Aphongwui ringkaphā centenary li rāzangda khaleiya manglā saikorawui vang sokhami ngasālāk haira. Ringphālāk eina nganākakhui eina matanghaila, mirinli shitkasang pheikār otsak eina khalatshokda, Prohowui wungramwui tekhamatei phongkashoka shitkasanga mi ava ngasā khavai ithum kachivalila nana kasomilu. Matailāk eina arui ngathor nawui wungramwui paokaphā yaomi kahaiya nawui raowui mirinli kala awui ministry li khanao eina tangda Proho nawuina somida nawui tekhamatei shākhimi shapchingshap khavai Manglā Katharawui ngachonkhami pangshap chi ali ngayurmichinglu. Ngathorwui khokharum ara kupsanghaida apamwui eina ngathanra. Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avāva Varivarāwui leikashi, kala Manglā Katharawui ngayurkhami ithum saikorawui tungli arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen. Ningshilāk haira katongali, ngathorwui khokharum hi ringphālāk eina rāzangmi kahaiwui vang. Ara ngathorwui phazat hi ithum information mirarā sāra, kha kachichāna sāmda khalei apam chili unglaga ngacheikhuingai, freshen up sāngai leikha atam chi khuimilu. Ithum lunch wui timing hi information hi mirarā sāra, ningshilāk haira.